My people, una good afternoon. I don come again, and as I come this time, I come with a story. And this story I wan tell una, abeg, my people, I go like una advice and attention. Yesterday, my girlfriend do birthday party. My girlfriend come invite us, we come go. As we come reach the birthday na, birthday come start. And then her birthday, the sugar daddy na him host the birthday for her. So now, the real boyfriend come come the birthday party. So as we come reach there na, food dey, drink dey, music come start na, we come dey dance. The real boyfriend too come dey dance. As this boy come dey dance na, come reach for a stage, this guy come fall for ground like say he don faint. So now we come run dey go. Na so we come run, we go wake this guy o. This guy just stand up with a ring, come dey propose, dey give my girlfriend. My girlfriend now come dey very shocked, come dey confused. This girl now come dey look like mumu o, my people. So now, na him the sugar daddy now come turn back dey ask the girl say, "Who is this madman?" The real boyfriend now come turn back dey ask my girlfriend say, "Who is this man?" They come dey exchange word na, fight wan come. As this boy like him life reach na, this boy now, he no wan die because of woman na. This boy come jack him ring put for pocket o, come run leave the birthday party. So my people, why me I dey tell una this story be say, I wan ask una say, if una dey that boy shoe, una go stand fight for love or una go run? Abeg, I dey wait for una advice. Thank you.